Jadi kalau Allah dan Muhammad itu sudah esa dia satu dia. Maka ketika itulah hatinya Bapak Ibu itu telah bulat. Telah putus memandang Allah itu. Tak lagi terpandang namanya alam. Tak lagi terpandangnya nama sesuatu yang terpandang tuanya Allah Allah lah yang nyata pada alam Allah lah yang nyata pada sesuatu itu karena alam dan sesuatu itulah zahir nyatanya Allah yang disebut namanya Muhammad namun kekesumanan Muhammad pada alam dan pada sesuatu itulah dikatakan insan itu itu juga namanya Bapak Ibu cuma cara penyampaian saja lagi Bapak Ibu ya yang mesti dipahami bagaimana cara penyampaian yang mesti dipahami karena Allah cuma yang ada, Allah cuma yang wujud, Allah segala-galanya, segala-galanya hanya dia. Cara penyampaiannya, lihat. Cara penyampaiannya dalam pandangan ilmu syariat, maka disebutlah namanya dengan alam. Disebut namanya dengan sesuatu. Disebut namanya dengan makhluk disebut namanya dengan hamba, ya, disebutlah namanya dengan insan, disebutlah namanya dengan malaikat dan lain-lain sebagainya. Ini sih cara pandangan syariatnya, cara penyampaiannya tuh, ya karena Allah yang ada, Allah yang wujud, Allah segala galanya, segala galanya itulah nyatanya Allah. Pada saat kita menyebutnya dalam bahasa syariat, jangan disebut Allah-nya. Jangan dikatakan Allah, tapi sebutlah secara bahasa syariat, itu namanya alam, sesuatu, makhluk, hamba, insan, malaikat, dan lain sebagainya. Itu secara syariat.